Nyob zoo cov phooj ywg nyiam qab sib ncaws sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Yog tag kis no nag hmo mus tso qaib sib ncaws, mus xiav qaib qw muaj ceem dhau ces tag kis no txhawv qab. Txhawv qab, thov txim na. Tag kis no kuv yuav los coj peb los qhia txog cov no thiab yog los sis cov no na. Cov no yog ib co peeb tua xwb phab nyaj na nyob rau lub sij hawm twg los kuj tau na. Uas thaum peb cov qaib los sis peb lub cooj qaib peb qhov chaw khwb qaib ntev ntev lawm, nws yuav muaj xwb phab nyaj tuaj ces yuav tau tua na. Xws li xwb phab nyaj mas nws muaj ntau ntau yam xwb na. Ib yam xwb mas nws kuj muaj ib hom xwb mas nws kuj ya los raws huab cua, ho ib hom mas nws kuj los raws hauv av na. Yog li ntawd cov tshuaj no yog cov tua cov xwb phab nyaj khab nyaim los raws hauv av na. Uas peb cov qaib nyiam nyiam mus raub tom tej los mus thov ub no noj los sis peb pub rau hauv av ces nws pheej mus thov noj hauv av na ces yuav tau w cov tshuaj no. W cov tshuaj no rau kom cov xwb phab nyaj uas nws los rau hauv av nws taug los hauv av na, cov xwb phab nyaj khab nyaim hauv av na. Ces muaj cov xwb no mus tua lawm ces cov tshuaj ntawd, cov kab ntawd nws thiaj li tsis khab nyaim los laib na. Los yog cov kab ntawd thiaj li tuag tas ua ntej lawm ces thaum peb cov qaib noj hauv av los sis mus haus tau dej los sis mus raub kab tom tej noj av noj tau av ces thiaj li tsis muaj xwb phab nyaj los rau hauv tus qaib lub cev ces tus qaib thiaj tsis muaj mob aws na. Yog li ntawd cov tshuaj no kuv yuav los siv, kuv yeej siv los tas li na. Kuv yeej siv los tas li. Yog nej qhov chaw khwb qaib thiab qhov chaw qaib nyob qaib ncig txog li cas ces w kom tas li ntawd na. Kuv twb w me ntsis me ntsis no lawm ces kuv kuj mam li nco txog kuv mam li los muab thaij rau nej saib. Kuv twb nyuam qhuav w tas ib hnab na, thaum nej w lawm ces nws yuav w li no na, w kom ua hmoov dawb paug thoob plaws li na. Kuv twb nyuam qhuav w tas ntu i dhau los ces kuv kuj rov qab w dua ces tag kis no kuv nyuam qhuav w tas ib hnab na, nyuam qhuav ua tag kiag. Kuv twb nyuam qhuav w tas ib hnab na, ces yuav w kom tas ob hnab no. Koj qhov chaw khwb qaib, koj lub cooj qaib nyob rau qhov twg ces yuav tau w kom tag rau qhov ntawd na. W rau ntawm tej cooj qaib tej ntawd kom tshuaj nrho thiaj li poob kas tau na. Kuv ib sab tes tuav ib sab tes thaij thiab ces kuv yuav w rau nej saib no. Kev w ces w no xwb na. Koj yeej w kom thoob plaws koj lub cooj qaib, koj qhov chaw khwb qaib na. Cov no cov tshuaj tua cov xwb phab nyaj khab nyaim los hauv av na. Yog tsis muaj cov no tua ces cov xwb phab nyaj los hauv av los ces yeej tsis tuag li na. Thaum nws tsis tuag lawm ces qaib yuav tsum mus raub noj ub noj no ces qaib yuav tsum noj laib na. W kom txhua nrho no na. W kom thoob plaws koj lub cooj qaib vaj qaib li no, thaj tsam li ob hlis peb hlis tej ces koj w ib zaug, ob hlis peb hlis tej koj w ib zaug. W li no puas koj tij mas thiaj li yuav hav xam tau koj cov qaib na. Cov no tus nqi pheej yig tab sis siv tau zoo na cov no. Ib hnab li no yog nyob rau ntawm nej thaj tsam seb nej muag li cas xwb tab sis mas, los yog hais tias seb lawv muag li cas xwb tab sis mas nyob rau peb thaj tsam no ces ib hnab 30 phav xwb na. Ib hnab 30 phav nyob rau lub sij hawm tam sim no leej twg ho xav tau no los xaj na. Kuv muab xa rau nej tag nrho rau qhov tias nej yuav tsis mus poob kas, nej tsis mus hav xam ua ntej ces thaum nws kawj lawm ces kho nyuaj na. Hnab no kuv tseem tab tom muab coj mus w. Hnab no tseem tsis tau w, hnab no ces twb muab w tas lawm. Yog li ntawd kuv yuav coj nej cov mus maij peb cov phooj ywg nyiam qaib sib ncaws sawv daws coj los saib tias kev yuav nphoo cov no los sis yuav hav xam cov xwb phab nyaj khab nyaim hauv av los peb yuav hav xam li cas ces yog li no na. Thiab yog tias leej twg tu qaib lawm ces cov dej rau qaib haus mas yuav tsum yog muab lub tais ntxuav kom huv huv rau cov dej tshiab tas li qaib haus thiaj li tsis muaj xwb na. Thiab nco ntsoov tshaj plaws yuav tsum tua cov no tas li rau. Sawv daws sib ntsib dua, xav tau cov tshuaj twg thiab xav paub txog dab tsi ntawm qaib ces kuj noog tuaj na, thaj ham tuaj. Sau ntawv tuaj comment tuaj rau hauv qab na, kuv mam los nyeem nej cov comment, kuv mam los teb nej cov comment thiab los ua video teb nej cov comment na. Sawv daws sib ntsib dua.